Kvöldið. Góð kvöldið. Þú heitir? Snorri Eldjátt. Hvaðan kemurðu, vinur? Ég kem frá Dalvík. Ok, og hérna, telur þið hafa það sem að til þarf til þess að sigra keppnina og heilla sal og fólkið heima og okkur í dómnefndinni? Ég myndi telja mig hafa góða möguleika á því. Ég nú búin að heyra nokkur atriðin og það fullt af hæfileikar í fólkið hérna. Og það bara spurning hvað annað fólk telur mig geta eftir að hafa heilt mig syngja. Heyrðu, bara gjörðu svo vel, við erum klár þegar þú ert klár. Til. Baby, lock the door and turn the lights alone. About this all day long. I have not. I never felt a feeling quite so strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer. Let's go over what I had in mind. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft floor. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Það er komin tími á glænjan Kúrigan Norrinsins, ég segi já. Jó. Na, ég ætla að segja já, hlakka til að heyra röddina hérna aftur. Þú náðu mér ekki með kontrúlæðinu, hvað verður að segjast eins og er. En þú náðu mér með röddinni. Nú er salurinn að fá mig til að segja nei, ég geri alveg öruglega nei ef að þið haldið svona áfram. Næ, ég skal segja það, ef þú gemur annars séns, þá skal ég heilla það næst. Ég er ekki þetta til að vissum að... Hann kann á dömunda, maður. Ef ég heilla ekki núna, þá heilla það næst. Þetta er flott tilbúr. Ég ætla að segja já. Snorri. Ég fer ekki dóan að því, sko, og ég tann og gjum með, þú syngur í íslensku líka, að hérna, þú ert einn flottasti, og þetta er flottasta rödd sem ég hef heilt í mörg ár hjá íslenskum kallsöngvara. Bara velkomin, já, já, já. Takk fyrir, takk fyrir.